Hello friends, welcome to this video. سلام و درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش اومدین به این ویدیو از کانال ما. اگه میخوای تو هم مکالمه انگلیسی رو راحت تر یاد بگیری، باید متضاد مترادفشون رو با هم، یعنی هر لغتی رو همراه با متضادشون مترادفشون با هم یاد بگیری که خوب توی ذهنت بمونه. و من امروز اومدم 60 تا از لغات کاربردی انگلیسی که تو مکالمات روزمره خیلی استفاده میشن آوردم و براتون معرفی میکنم امروز تو این ویدیو. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین. خب اول بگم که متضاد و مترادف انگلیسی چی میشن. متضاد انتونیم، مترادف سینونیم. خب نمبر 1 big بزرگ، small کوچک. This house is big but that one is small. Number 2 fast سریع، slow آهسته. He is a fast runner but I am slow. شما هم تکرار کنین بعد من که خوب یاد بگیرین. big small small fast slow slow. He is a fast runner. Number 3 hot گرم، cold سرد. hot cold. The tea is hot but the water is cold. Number 4 happy خوشحال، sad ناراحت. She looks happy today but yesterday she was sad. She looks happy today but yesterday she was sad. Number 5 easy آسان، difficult سخت. easy difficult. This test is easy but the last one was difficult. Number 6 expensive گران، cheap ارزان. That car is expensive but this one is cheap. That car is expensive but this one is cheap. expensive cheap. easy difficult easy difficult. Number 8 tall بلند قد بلند، short کوتاه قد کوتاه. My brother is tall but I am short. My brother is tall but I am short. clean تمیز، dirty dirty کثیف. clean dirty. The kitchen is clean but the living room is dirty. The kitchen is clean but the living room is dirty. strong قوی، strong قوی. weak ضعیف، weak ضعیف. He is strong but his brother is weak. new جدید، old قدیمی. new جدید، old قدیمی. This phone is new but my laptop is old. This phone is new but my laptop is old. buy خریدن، buy خریدن. sell فروختن، sell. I want to buy a car but he wants to sell his. come آمدن، go رفتن. She comes to work early but I go late.
start شروع کردن. stop متوقف کردن. start stop. Let's start the game and stop talking. Let's start the game and stop talking. give دادن. take گرفتن. She gave me a gift. gave گذشته give است. نگران نباشین، اینا همه رو خواهم گذاشت، ویدیوش رو درست خواهم کرد. But I took nothing from her. open باز کردن. open باز کردن. close بستن. close بستن. Please open the window and close the door. Please open the window and close the door. win برنده شدن. loss باختن. They won the match but we lost. won گذشته win. love دوست داشتن. hate متنفر بودن. love دوست داشتن. hate متنفر بودن. I love pizza but I hate sushi. I love pizza but I hate sushi. laugh خندیدن. cry گریه کردن. She laughed at the joke but I almost cried. push هل دادن. pull کشیدن. push the door to enter and pull to exit. remember یادآوری کردن. forget فراموش کردن. I remember my childhood but he forgets everything. I remember my childhood but he forgets everything. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگه خوشت اومده ممنون میشم لایک و سابسکرایب کنین. Goodbye.